Ia cake-de birthday-o tarigipa cake-kosa upload ka·atenga. Anga video ro·ani gimin gimikkode anga upload ka·sokjaemingna ian bang·a bang·gija, bang·a bang·gija dakemingna mesokatenga. Uano birthday ong·gipao upload ka·gipaba ro·aha. Baitaba minute ong·pilaha. Uni gimin anga terak terak dakemingna iakode ka·atenga. Cake-kode na·song ratako nikaha. Deba tariako niangbo. Anga iano icing ka·angako mesokatenga. Da·ode ian sugar syrup-chi chijimete ra·manaiaha. Da·ode anga iano cream-ko on·tisa nongatchengemingna ra·angenga. Bilongen red velvet cake colour nitoe man·aha. Angni red velvet cake-ni recipe-rangko nina sikenchim ong·a ong·ode, angni video gitchamrango donga, uarangchi re·ange nina gita man·gen. Maike taria aro food colour-rang mai dakgipako anga jakkala, uarangko nina gita man·gen. Degene food colour-de anga iano super red gel-ko jakkala, super red gel-kosa jakkalenga. Dakemna colour-ba bilongen nitoe ong·kataia. On·chengmitingode colour jime nikja, indimangba donangte donangtede colour jimangaia. Tari ian red velvet cake, iano anga chocolate-ko siksike ra·emingna, white compound-ko chocolate-ko siksike ra·emingna, cream-ko on·dabatenga. Tari ian gnigipa layer-ko tariatengaha, colour bilongen silaha, angade sile nikjok, nitoe nikjok, aro cake-ni taste-ba bilongen namaha. Na·songba dike colour silatna sikenchim ong·ode, aro cocoa powder-ko bang·gija on·bo, uno maiba cake-ni sponge bilongen nambata, bang·batan mitamde maibako on·rongja, cocoa powder-ko on·rongja, indiba angade cocoa powder-ko on·tisa on·emingna tarironga, red velvet-nade. Uno nambate nika taste-kode. Aro colour-rangba bilongen nitoa. Ian gnigipa layer-ko donatengaha. Ia cake-kode anga kg 2-ni mold-o bake ka·aha, kg 1 ta cake taria, nikena kg 2-ni mold-o bake ka·aha. Indiba anga iano cake board dal·a dongjani gimino side-niko ratemingna tariataijok. Noko bi·sako kusi ong·atna mangmangsan anga ia maibarangko tariaha aro darangkoba okamja. Bang·batan sing·atenga mande songgimiksa maiba inemingna, indimangba chingade uan terak terak dakemingna bi·sarangko kusi ong·atilaia, pangnan dal·e manirongja birthday-kode. Dakemna ian pakmarangkoba cream-rang nonge ra·enga. Ia cream-kode anga bang·e jime nongatjawa. Iano anga Munch-chi design ka·gen. Munch ong·jagenchim, anga maiba KitKat-kosa ra·na am·achim, da·ode anga KitKat-ko ra·e dona man·jaemna aro chu·ongja KitKat-ara, uni gimin Munch-ko tariataijok. KitKat-kosa tarinade miksongachim. KitKat-ara chingni ra·gipa dokano chu·onge dongjani gimin, gipinrangora bon·changahani gimin anga ra·jaha, Munch-chi chuliataijok. Da·ode ian bang·gija anga ianoba cream-ko crumb coat ka·emna ra·angenga. Agre jime cream-kode on·atjaengaha. Ian kra gita on·atemna donataijok. An·chingni ua cake cream-ko cover ka·a gitade ka·atjaengaha. Ian bang·gija noktang rarasa cha·na inemingna anga agrede iano cream-ko chatdike on·atjaengaha. Ian ong·aiaha cream-de, ong·ade. Ian dike pa·range nongataia. On·tisa cake-ni colour-rangko nikengamo. Tari ia Munch-ko on·engemna anga design ka·ataengjok. Munch-ara chona dal·a dakanigimin uno nigrikemna anga adjust ka·e on·atenga me·asa bi·sarangnade bang·e design nangja. Altuaiamo me·asa bi·sarangnade bilongen simple ong·an namaia. Bisongnade agre design bang·oba ebaja. Indikena fondant-rangniko tarina gitaba anga somai dongjanigimin tarijajok fondant-niko, ian Munch-niko tariataijok, ian altuaia. Ade an·tangde name nikaijok aro noksara ratna ong·anigimin maibae nikaia, sileba nikaia. Adiko arrange ka·roemna roatenga, kosako anga gems-ko on·anggen. Da·ode ian dike on·emingna mesokataigenok, iko puri ripaton nambatachim anga iano anga ge·sa ge·sa dakemna roataijok. Da·ode anga iano ribbon-ko kaemingna mesokataigenok. Ian dal·an last video ong·aijok, birthday-ni video-rangde, ian mesokataiaha. Dakemna cake-ba ian mesokataiaha, da·ode anga iano. Iara ribbon-ara an·chingni kni kagipa ribbon ong·ja. Dingtangmancha ua ribbon ge·sa dongamo. Uan dike dakgipasa, iakode angade on·tisa tarina rimilanigimin tarina man·bree nikja, ian dike dingtangmancha tarina nangaijokmo. Tari ian cake-ni final look-de ong·aijok, cake-ni bimangde ian ong·aiaha. Na·song sile nikamja, comment-o janabatbo. Nikemna ia cake-ni ning·achi maike bimang ong·kata, uako nina sikenchimode angni video-chi, birthday-ni video-chi re·ange nina gita man·gen, aroba madam Sayani video-chiba re·ange nina gita man·gen, biaba upload ka·a donga. Nikemna cake-ni bimangde ian ong·aiaha, matchotaiaha, nina sikgiparangde birthday-ni video-chi re·ange nina gita man·gen. Angni upload ka·gipaba donga, aro madam Sayani upload ka·gipa donga. Iarangsan da·alni video-de. Nisoenggipa sakantikon ia video-ko nisoanina mitela.